أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maremu hadisi li, عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر كله. رواه مسلم. Ke hadisi Abu Ayyub al-Ansari a yan filla nanti, Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a ti, sere be ga na sunxaso laga n gere sumi, sage an da bito tummi raga ni sumi bakka mina xason noxon ŋa, ni sunxason xason ŋa, a ti a wo xo an ga di sinen da manciro an ga sumi. Aya na an ga na sunxaso laga an ga sumi nan duguta. An da bito tummi su kanne sunxaso ke sumen ŋa gelli mina xaso ke ya. A ta wo xo an ga di sinen da manciro an ga di sumi. Maremu, ke hadisi dalili ɲa ni, a ga mina xason biton tummi façon da xullagana a ga tuyindino ya. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a ga to danga ad-dahr, a wure ni man as-sana. Aya ni sere be ga na sunxaso ke da manciro ga n gara su sumi. An da bito tummi sumi bakka mina xaso ke noxon ŋa na su kanne sunxaso ke, a ta xo an ga di sinen da manciro ga an ga di sumi. Maremu, kene gilli Allah subhanahu wa ta'ala façon ta xuɲa i komon kamma ŋa. Aya ni na sinen barajen cu timmante laga na kini a ga tampiro lixiye. A ga feti tampido lixiya. Ke ɲa ni, hadamarenme an nan patanta, ku bito tummi, an nan cara maxa ɲaŋaxu, an ni sunu, kudu an na ke baraji xore kita, kudu an na ke façon ta xu xore kita. Allah subhanahu wa ta'ala wa suyit nanti, golli sir bane, an ga na dabari an tuganti mane, ta me tamma, ke ɲa ni, Imam Nasai a ti, جعل الله الحسنة بعشر أمثالها. A ti Allah subhanahu wa ta'ala a ro golli sir bane ɲa ti me tammu ɲa. A ti, فشهر بعشرة أشهر. A ti ke xasu bane kun, an ti xasu 10 ya. A ti bito 10, bito tummi ku beno gi sumi mina xason naxa ŋa, تمام السنة. Ke ɲa ni sine ke timmani. A ti bito tummi ku beno gi sumi mina xason naxa ŋa, ke ɲa ni sine ke daga na ga timmani. Ke ɲa ni maremu sume, nafilan cume, an xo i tana moxo ɲa gel baraji mullun cu ngollun ŋa. Sere an ga na nafilan deberi sumen ŋa. Jogi be ni kite, naxasu be ni kite, an parlan cume ke, kun nafilani i na kun jogi raga i ni sutti, i ni jara. Xo hadise ŋa yi moxo be Allah subhanahu wa ta'ala laxara wa tin malaikanu nanga xari ngomen ngollum pay sere ga na ni baraji mulle golle ga tono, xana wutu, xana ro noxu be naxasin kite gella farlani sumen xan kundu ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala a ti i komenti gilli ga dutintoni katiya. Ay, i komenti i dutintoni kati ti foya kengan xoto dina du fo be ger farla kutan kamma. Xa ti komenti gilli ga dutintoni kati ti nafilani ga migan xam. Kena na nafilani be kunu gilli fini be na komenga Allah subhanahu wa ta'ala gi komen lagana ga xam. Na ku bito tummi xaraga ni sumi. Ken ko ina nanti hadamarenme anke an ga sume mulla. Sumi xaran nangiren kalle finte yane, am mo tumbuginta xey, am xotan maxanga, am xotan maxanga. Aw gilli a lambatte laganden tagumante ni maremu, ken ya an na a lambatte laga na sori ti me a lambatte ŋa. An na a lambatte laga, an na sori ti me a lambatte ŋa. Ku bito tum, yala o ni sumina, ni tokki tokki me a ba, ma xa o ni bak bak me. Kebe gan posongonte kenya, salli kenda dangita, an ni sumi i ga tokki tokki me. Xa, an ni bogo me, ken baraji bane a ɲaŋana ndaŋa. Di, fatanpancenti baraji ku naxaŋa. Ke ɲa ni, Subul Salam, yani, Imam Sanani, ar ke a ga ti, différence nta ni tokki tokki me sume ŋa, a do ni sumi ga i bobanto ŋa me. A ti fatanpance sunu yanti ken. An ga na sumi ga tokki tokki ni me, an ga ni sumi ga bak bak me, ken baraji bane a ya na ndaŋa ŋa. A ya na ndaŋa. Yala sere be xa tambo ŋa yi, sunxaso no tambo ŋa yi. A na bito ku tummi daga na gi sumini ba, a falle a na tambon tuga maxa. To an kebe gan posongonta, i ti ken mane, ken ya sunxason tamboni ku be ga yi, a na kulla ga fina, a na kun tuga. Ngana kuntu gana duguta, a na ri bito kutummi raga, a ni su. Ete sere be xa, bito kutummi gana lagi gana mpati, a fet lojo, wa tentan, illi suntan, xar xamparentan, fofo suntan, a da mpiri, i tangana sumi xaso tenanti ken posongon ta xo kitan. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala posongon ta kere na xer xer mane, Shawwal min xasunya. Ganye posongon ta kiga kiten xaso tena, Allah faranti min xaso ko. Antini bito tummi gel min xaso. An yi tana ta, sere be gana bito tummi su, ken i ta antu posongon ta kere. I ta xa gana ni loju wa gananga, loju wa garan kita. Girlu wa taro ken tana, ken garan ka ba na bito kutummi sumi. I ti xaso ke fale loju ken daga ngana sumi tan na barajen kita. Tan na barajen kita. Ke yana maromu, Allah ga no sungu la, Allah ga no ɲa soro beniya. O ga sebeni Allah mbatta ɲa kamma, o ga Allah mbatta ɲa daga no ga xanuno. هذا وصلى الله على سيدنا محمد.